Señorita Fry, traje algunos libros. Espero no importunarla viniendo aquí. Claro que no, al contrario. Agradezco la compañía. ¿Un herbario? ¿Está recogiendo flores para alguien? Solo para mí. Dicen que es un pasatiempo británico. ¿Sabía que tienen significados simbólicos? Sí, algo así. Hi. Hi. Estoy hablando a ti. Good riddance. Salón Blanco. Que tenga una buena noche, señorita Fry. Lo mismo digo, Alteza. Acabaré contigo. The fuck? Hi. Get that motherfucker! ¡Atrápenlo! ¡No cabe contigo!
¿No saldrías con vida ni de un convento? No, please wait. Nada suspecto. ¡No te muevas, jovencita! Tendrás que dar explicaciones.